vlognya Kucita Dewi. Guys, hari ini saya berada di Sanggulan. Tadi kita sudah nyampe sekitar jam 7. Wis suwung gayung begitu. Karena Pak Tetnar menyuruh kita untuk datang jam 8 baru nyampe sana. Jadi otomatis kita memutuskan untuk berhenti di sini, di Alfamart di dekat Sanggulan. Jadi lagi dikit aja kita mengkol dan yang ini sudah menunjukkan pukul 7.30 dan Mang Ulu sudah berada di sana. Bagaimana kalau kita langsung menuju ke sana? Dan ikut. Yuk. Jalan. Nyampe. Om Nar, Om Nar kok berubah? Om Nar. Kita tidak ada rambut. Om Nar, melo. Om Nar, kok berubah Om Nar, nih, nak? Nuju pagunungan, serauh irika ring pagunungan. Digelis dané patih. Salam Buhori, kembali dengan vlog Kucita Dewi. Tanah punika ring pagunungan, sahabat-sahabat Kucita Dewi semuanya. Sekarang kita balik pentas di Pura Desa Adat Sanggulan, Tabanan. Pokoknya acara ngenteg linggih Peduresan Agung dan nganten masal. Mara kal nganten, terus nganten masal, terus prawedding kan, ada nampang enam prawedding. Nyén ajak Pak prawedding nih, Kak, Pak? Hah? Yang mana? Mumpung ada sponsor. Sponsor ya, ya. Empat banget. Berarti Bapak nganten niki nyari sponsor. Iya, harus itu. Cer sekali, cer. Mancer. Tumben anak kalem. Kenapa kalem? Kenapa kalem? Ah? Mabuk, mabuk. Oh. Swastiastu. Ih, ih, kok kéngkén nénék? Kok biyen ada ngenah nénék? Kéngkén maksudné niki? Kéngkén maksudné niki? Kéngkén maksudné niki? Om Nar, patuh. Nih. Oh, magelek. Magelekan sakit. Anda sudah membuat suami saya, ya, malas sih dulu. Anda sudah membuat suami saya, membuat saya sing ngoyong-ngoyong. Anda tuh kenapa? Ngibur, ngibur. Ngibur, ngibur. Anda tuh keterlaluan sekali ya, mengirim-mengirim begitu ya. Anda tahu kemarin saya habis keramas tahu. Anda itu ya, enak saja. Bukan gitu, maksud saya tuh kok ndak ada yang bagus gitu loh. Oh, ya, oh, ya. Siap, siap. Siap, siap, siap. Apa sih? Ya. Nggih. Nggih. Gajah Mada panjak makasami-sami. Karena dia ngomong gitu lah. Mangda sumur sané kakardinin antuk dané Patih Kebo Iwa kaulu. Guys, jadi hari ini saya sudah nyampe di Pura Desa Adat Sanggulan. Wih, luar biasa banget ya puranya ya. Jadi kayak ada pengukuhan gitu ya. Makin ke sini makin gelap ya. Oke, jadi ini di belakang tiang kayak ada pura desa. Kita biar nggak terlihat kebalik, kita panggil aja tukang rekam saya ya. Jadi saya sudah nyampe. Ini di belakang saya sudah ada tulisan Pura Desa Adat Sanggulan. Sangkaning kaluihan kawisésan. Sesian dané Krihana Patih Kubuyu, tan kadi-kadi akas danéné, makasami batuné sané kentungan, sané nibénin angan dané, makasami balik batuné punika mabatang. Sing dini koné mapayas nih. Ngewedang dini, Pak, ya, diurus. Timpal, timpal. Ijo. Ijo nih. Riki, Riki, ampun. Sini, Pak, sini, Pak. Masuk, Pak, masuk, Pak. Gelap ya. Ya, guys. Ya, guys. Guys, kan mesin kanan. Mesin kanan, guys. Mesin kanan ya. Oke, aduh, ya, sekali mesin kanan ya, mantap, mantap. Kita Bali Scooter. Members, 18 tahun, bangkit bersama. Tuh, Vespa. Dewata Scooter Club. Mantap. Usah nih, Kak. Rahayu. Mabuk, mabuk. Manguluh, manguluh. Yakin kunang ya ini. Yang sampun undang nggih. Singaraja hadir, ayo ditunggu undangan ke Singaraja. Rahayu Denpasar hadir nggih. Kak bagus tuh. Bes joh kéto sing ya ngenah jenengé. Nah, di kursi dah, Bang, Kak. Lén kundang VIP itu. Kelas VIP tuh. Iya. Ibu. Ibu Gubernur, selamat malam. Oh, nih, di tengah ada mokoh. Oh, coba Gubernur tuh. Oh. Misi kelot tawang ci. Cek. Penggerak tim PKK Sanggulan itu. Luar biasa. Wih, suanu sedap. Itu bakal mau kesiap, oi. Kejut samé. Kéné magejaran gumi Sanggulné tuh. Niki mau ngai wanten lagi. Satu yang perlu diapresiasi, Kak. Gitu. Luar biasa kreativitas pemuda dan pemudi di Desa Sanggulan. Betul. Meriah, luar biasa, cantik, mempesona. Yadnya dengan indah ditata, Kak. Benar. Uli jalan mapayas Déwa Ratu. Pura baru. Cang duni jam 6.30 ba dini. 6.30. Atugas yang ada lemau dini tuh. Sing ada nyén. Anggap saya banyak raga dadi kéné, Kak. Iya. Dadi gubernur, wih, payas nih. Payas, apa? Kéné kreativitas muda-mudi luar biasa nih. Begitu? Nyak cocok ada di Sanggulan. Benar. Sanggulan. Apa tuh? Kalau saya plesetkan Sanggulan, Sang Unggulan. Sanggulan. Sang Unggulan. Sang Unggulan. Adalah tempat-tempat orang unggulan di Desa Sanggulan. Woi. Luar biasa. Sing main-main. Né jak dua bareng tepuk tangan padahal ya cara méng amah roti. Méng amah roti ya? Nawang ci méng amah roti. Apa manan méng amah roti? Ya nengeng ya kalau saya ngerti ya nggak. Kan ini. Bomo kalau betunangan. Tua-tua nu orang. Ada nak masa lalu. Oh, sekarang lah mantan ini. Iya, di jalan aja nah. Ya. Tawang aja dah nih. Ya. King Kong. King Kong. Apa lu? Apa lu? Apa tuh? Demo tuh, demo. Ya, iya, nak ada, nak ada keren ya tuh. Oh. Jauh hijau ya laku King Kong nih. Borang, Kong. Yang di TV nak gedé gitu tuh kena King Kong. Ini patang nih panak nih, ini adaan panak nih, ini mana nih? Ini. Tople, tople. Nah. Ngel, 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 ngel. Boleh lah. Seken, seken kingkong ada nih. Bong orang kong, oke, tai. Kong. Ya, kong, ini cara gula tadi. Kong, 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 kong. Kak ngatur wayahnya di pura desa. Kamu jangan ke mana-mana, Kak Etang ya. Tapi luar biasa. Ajen. Barong luung. Pura luung. Ih, 5,5 M. Tapi atau né biin luung tawang cai. Apa? Ngidang cang manyah LPD bin mani. Oh, iya, tuh. Berkat nyén. Nyén. Yé, penggalian dana gencar ngalih pangidang kena PSTI kéngkén cai. Oke. Nyén, nyén, penggalian dana apa tuh model itu? Seko kéné tuh. Seko demen. Seko demen. Tuh, luar biasa. Itu adalah wujud daripada kebersamaan, memotivasi seni dan budaya. Pang tetep yadnya majalan. Benar. Seni budaya mesti tetap lestari. Inilah yang namanya konsep bakti. Bakti. Nawang ci konsep bakti? Ini ada konsep bakti. Ada aturan, ada tunas. Benar. Mungkin ya gedén raga matur, apa nih ke tunas? Apa tunas tuh? Kerahayuan. Duh raga gén jagat tepang rahayu, yén suba rahayu jagat ngidang raga ngalih gaé. Ngidang raga ngalih pangupa jiwa. Pas. Sing karo ci, Kak, ya. Kedék ci ngelah kingkong ci, bonang lah tunangan. Tunang sing ngelah ci. Aja nu. Aja sing lah tunang karena cara ngene. Ayo, ayo, neng kan kingkong. Cing, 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 cing. Kan kingkong. Kan kingkong. Kan. Sing ada pawak, paling tiang bener ya cinta mati. Karena cang makelas. Ayo, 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 nih kan jemak, Kak, ayo. Main, main, main. Pacing nawang kan nih, mau panak kingkong, eh. Pacing nawang kan. Cang kada sing kenal. Oh, ini ya. Nah, bensek, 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 main bensek. Nih, nih, marah nih, lu sudah, aneh nih, main, main. Sing, oyong, Den. Kak, gaya yo botrungno aja. Sing. Ya, lu, Kak. Seken nih, pemanakne kingkong nih. Kingkong. Adi, adi mesip gak, Kak, deh? Tuh, sing bete, Bang. Cah, jelek gayane. Kene yo bingung. Ini nyatane. Komang. Komang ya? Mangga sejahtera. Oh, ya, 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 ya. Sekan nama muni. Ada yang siapa namanya? Komang. Komangin. Komang Gus Sabta Punya. Tawang ci Komangin. Komang, sip, sip, sip. Komang Desa Kambangan gitu ya. Sekarang, Mang, sekarang, Mang, sekarang, Mang. Serius, Mang. Ada yang Komangin? Komang? Agus Artaguna. Oh, Komang Agus Artaguna. Arta adalah kekayaan, guna wiguna. Semoga di kelak kemudian hari ngelah arta pang berguna. Berguna. Kayaknya, Cek. Ini, ini, ini. Komang Gede Metawi Guna. Aduh, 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 aduh. Wah, Sinchan, wah, Sinchan. Kamu Sinchan begini. Komang. Komang. Komang Mang Dode. Sing nama lengkap, eh? Komang Gede Metawi Guna. Oh. Bedek sing ngerti, Kak. Ayo, no. Nah, nah, Kak, nah, pertanyaan dulu, nah, Komang. Ayo, no. Nah, ini dong, betul dong, yakin ini, coba, ayo. Gunung tertinggi di Bali? Gunung Agung. Jadi pertanyaannya, pertanyaannya, berapakah berat Gunung Agung? 1 juta nih. Petiting nih kan, kan sekademan kan? Tuh, sing percaya tuh, 1 juta wé tuh, tuh. Ayo. Ada bes kéweh, Kak, pertanyaan cang, Kak. Bes kéweh. Coba, Kak, mau pertanyaan. Yén nak alit-alit kéné sing perlu pertanyaan, Bang. Oh, apa, Bang? Ketangkasan. Engkel modelnya. Aluh. Coba. Tuut nggih, Kak, tapi dengan keras. Ternyata dlamané ramé. Tak mulut kene, Kak. Yén di Bali to jelema to kasar, yén di pura damuh Ida Dané. Ngawur iki damuh nabuh misi terpal damuh. Maksudnya? Oh, tua apa? Paling aling-alin dija Betara mlinggih né. Nyanan sing ado nyén nyanan keto kenahe. Lasan. Anu malinggih, sesuwun dija pengayang ki dija. Kéné yang bae yo. Oh, langsung ya kéné. Sini, sep nih. Ben kéné. Apa andusné? Oh. Cunguhé sing ngidang bernapas. Wéh. Baru apa bahan baru to saru kuping cang ningeh uling dini? Ada bahan baru kita ya, San. Eh, mau ngaé, ngaé, nah. Éké mati ya, mati. Mati, mati. Nyai orangné mati. Adi cang orangé mati sing dadi kéto nawang. Eh, Li. Cang ké pesu né jani nénéné kékén ba dadi cang pesu jani. Ih, jani ba pesu yén buin manis wong nat. Ayo, Cik. Sing maksudné time itu sudah waktunya cang pesu jani kéto ba puas maksudné Li ditu di sisi kéto lah, Li. Wéh, yén sisi cang sing taén puas. Aduh. Di sisi ya. Oh, maksudné yén Li di sisi Li sing puas. Sing puas. Men dija letak kepuasan Li ya? Ya di tengah lah. Di sisi dingin. Itu, Bu. Artinya tidak di pesu kalau di tengah gitu. Nah, apa ya orang ya nak pesu tu nak mula di sisi nawang. Sing ada sih nak pesu di tengah, ada lén nak koné toton satua, yén bengayah toton seken nak raga dija nénéné raga ngayah di pura raga sina di berpikir né jorok-jorok né positif raga orang nawang Li. Yén Li kéto berpikir tu jelék ada né nawang Li. Dalam lontar toton raga terus nawang dija posisi kaki toton. Li toton mula caluk kéto, Li tidak memberikan cang kebebasan untuk bercerita, toton sedikit toton beri cang waktu untuk kebebasan menceritakan hal yang ingin cang sampaikan, kéto Li. Ampura, ampura, ampura semeton. Sampunan budal, sampunan budal nggih. Niki nak agak kumat-kumat. Niki bungut konslet niki. Menang, menang ya, menang ya. Bungut konslet awak gén ibané tu Mang Ulu masih kéto, masih beri kebebasan seorang wanita untuk berbicara. Ya mula kéto jak dua sing paham dengan wanita. Yén kéto, gaul mara paham. Yén gak paham mau kingkong jatuh cinta kan, kan? Memang yang Kak Gaul. Oh. Kak Gaul memang yang paling ya mengerti akan seorang wanita karena memang pengaruh faktor usia tuh, Kak. Benar. Iya, Kak ngancan tua tuh memang harus lebih memahami seorang wanita. Memang ya tua kal paham karena buin telun kal bangkok. Cok kéto nah sing dadi sing kéto nawang Li. Li kéto aja mula demen jadi kéto mula wah. Ini peto kayaknya pesu-pesu nah sing pesu kan lebihan peto nah. Ih, kan macam ni toton cang mai nak mula orang nama peto. Mah. Li ngundang cang mai ngorahin Li ngundang né cang dini kesiap kéné. Li demen jadi kéto, yén Li mula sing demen ngajak cang, dara cang. Kita kerauhan. Cang gedeg né. Li demen jadi kéto, mula ba cang mai buin pelih. Sing cang milu buin Li sebat Li bayun Li kékén. Cang tu serba salah sebagai seorang wanita, kéto lah Li. Cit, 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 dengerin, Cit. Uling tuni. Wéh, wéh, dengerin, wéh. Tuh nyebak boloné. Ruang, ruang kurang cepet. Iya, cang mula uling Kak Gaul ngorahin ngigel dini mai nénéné cang sing mungkin sing mai nawang Li. Cang nak hormat aja Kak Gaul, apa nawang Li totoné. Ja aja cang bedik sing jumah sing dini ja patuh Li totoné mula. Sepolos-polos ke rak ia memunyi mengkijapan mara kedua, Cik. Apa mengkijapan? Né kedis dah dua né. Ada kéné, panggung sangat luar biasa, cang sangat antusias nak cenik né buin pesu buin celep. Sing ngomong ini né. Cang tuni, nyai sing ngerti nyai, yo mecelep kuri tawang. Engké. Boleh bungut nyai ya. Apa né mekenal bungut, tuni toton ada né sedang orahin Kak pesu toton nah. Orahin Kak ngentung permén karet. Oh. Das muan cang kena permén karet, tawang. Amat santap ya ngentung permén karet tuh. Coba nah ija ya né cenik toton nah. Komang, komang. Kemang bos kudian ini jak bibih mau. Ini cenik, né, né. Oh, adi belog ngentung jak muan né tumpal. Wéh, jani kan pesu mana mecelep nah biar kemang jak tongos bungut cang dini ngomong eh. Ah. Jengeng aé kan cenik penasaran sangat lah ya. Aja ane di banjar ngayah. Dah mara ya sai Kak ya. Sai. Itu sebenarnya cang ndak enak badan hari ini. Lagi bapil. Apa bapil? Batuk pilek. Karena baper. Iya, baper. Bawa perasaan. Bang berak begitu mejek bungutné. Aku kuma loh, aku kuma. Apa? Kurang makan. Kuma. Tuni cang nak sedang live di belakang. Ada né asané nak nini semetoné nonton, énggal pesu, énggal pesu, kita cang ini kadang ada saja ningal malah. Berarti kuat nih. Engkén? Kuat berarti. Engkén kuat tuh. Terus sore énggal-énggal tuh. Ah? Maksud Kak engkén apa nah? Énggal pesu, énggal pesu, énggal pesu. Sing ada tuané muluk itu tuané. Eh, kok Li kéto sih Li? Eh, yén sing mula ulian Kak Gaul sekan cang ngedegan yo asal aja nyai ngortok itu bu énggal pesu. Ya karena kan dia langsung gitu. Eh, apa maksudnya langsung gitu gitu? Sirep. Jek sirep, sirep. Dia jangan ngortok itu di pura nenek liu anak-anak di Ada cang pengong no. kita mulih. Cai sebab muda lima kita mulih. Mulih. Tenang, neng, kita sing mulih, jak lima jak cang numpang, jak mang ulu, ya. Cang nggak tenang, ya, aman, udah dia, cang. Nah, yo, boy, jak numpang. Raga tuni mayakan. Uling jam kuda raga start mayakan tuni. Uling jam 12 siang kan? Uling makan siang, tuh cang sing ngomong ajak li kan, cepat kan? Gua tawang, ulian uyut nyai ajak cang tuh, gua penunggu karang minggat. Terus ada nyai kadang kal lekas, no. Jadi kok simpan ne pang sing telah andus tenene, no. Anggo mani beno. Anggo apa aja ada ilen-ilen, ilenan. Nah, tolong Pak nggih, hidup kadén Pak. Ngerehan. Terus kita bungute kadén kaliko. Tugas toton liko. Ya, nggih. Bang, kurenan nak yang orang meeting ke Singapura. Meeting apa nak megaé 8 jam tuh. Nggih, meeting. Sing orang meeting. Awak meeting mandi. Ini dadi petani, ada masih pegawai negeri, ada uling di Bali, ada masih uling luar negeri. Nanging nyuda dadi hati, tuah beli menarik hati. Agung Asih. Apa? Pujaan hati tiang. Oke lah, oke lah. Tuah beli. Ané bisa ngaé tiang liang. Iya. Mai beli. Mai beli. Dini masayang-sayang. Sayang, sayang. Kalau tiang ada kadi kekelesan. Asik. Kénten bungut beliné lebihan gigi. Nanging beli ngaé tiang mengimpi. Diastun goban beliné cara sapi. Nanging beli ngaé tiang jatuh hati. Terbaik kan gitu. Inggih, Ida Dané sareng sami, sané wau kula saking Bondres STI Bali wantah magegojaken. Ritatkala wénten atur kula sané iwang, kula nunas geng rena pangampura. Sané kaping untat, saiki kula sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Puput, thank you. Untuk nak, Jangan lupa di-subscribe Rumah Seni Kak Gaul STI Bali. Bagian tuh potongnya. Kan gampang tuh, tinggal potong. Nah, nah. Nah, seket ya, ya. Video.